Ног медико-социалон центры кӕрты ныссагътой фӕткъуыйы карликон талатӕ. Балӕвар сын сӕ кодта хъӕууон хӕдзарады министрад. Фӕткъуыйы талатӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ тынг фӕндыд ног арӕзт бӕстыхайы кӕрт фӕткъуыйы бӕлӕстӕй срӕсугъд кӕнын. Тынг фӕндыди, мӕхи лично фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ ардӕм ӕрбаласӕм, ну, мӕнӕ социалон центрмӕ мӕ носы талатӕ, цӕмӕй Рзайой мӕ датчикӕн, ну, хистӕр адӕмӕн кӕмдӕр ӕхсызгон уыдзӕни алы бон дӕр рахизынмӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд фӕткъуытӕ нӕуи рӕсугъд бынтӕ. Мӕ сын хӕлар уӕд, главное ӕнӕниз уӕд. Ныссагътой дзы цыппар хуызы фӕткъуыйы талатӕ, уыдон хъуамӕ ӕрзайой дыууӕ азмӕ. Ӕрӕджы медико-социалон центрмӕ рахызт пансионат Забота. Иунӕг ӕвӕгӕсӕг адӕмӕн хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев, экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал ӕрбаластой дыргътӕ. Социалон центры директор Теблойты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ӕхсызгон у алыварсон ӕххуыс сын кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Жарады министерство фӕткъуыйы талатӕ балӕвар кодта. Сӕхӕдӕг дӕр бацыдысты мӕнӕ ӕмӕ сӕ иумӕ мӕнӕ нӕ социалон центры алыварс тауӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг ахӕм хъуыды сӕм кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм хорздзинад кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ Пухаты Лев ӕмӕ Джиоты Инал ныссагътой фӕйнӕ талайы. Стыр бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды, арфӕйы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды хъӕууон хӕдзарады министрадӕн, кӕцытӕ сарӕзтой гуманитарон акци. Кӕд йӕ бон алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕна ацы хистӕр адӕмы кары пансионатӕн, уӕддӕр алчи нӕ разы мӕ хъӕууон хӕдзарад йӕхимӕ райста ацы хӕс, мӕ сарӕзта гуманитарон акци, мӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Хъӕууон хӕдзарады министрад талатӕй ратдзӕн ӕндӕр социалон объекттӕн дӕр. Талатӕ уарынц, кӕй хъӕуы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Медико-социалон центры уӕвӕг ацӕргӕ адӕмӕн ныр фадат уыдзӕн экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ хӕрын. Хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ сӕ бон бахатын у организациты къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр, кӕцыты фӕнды административон бӕстыхӕйтты талатӕ ныссадзын. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.